Ici, le blanc des murs rend aveugle. Les hommes gardent l'ombre à l'étroit. Le soleil effrite la terre. Les os des ruines sont plus durs que ceux des morts. C'est que la ruine a sa fonction parmi nous. Elle est la brèche désespérément ouverte sur autre chose. La mer, la liberté, le ciel. Lèvres fendues, ces voûtes crient, ces statues ont saigné sur nous, et nous sur elles. Celui-ci vivait quand nous l'avons cloué. Pour les peuples et les enfants, tout commence par la fête. La fête est chose sérieuse, grave folie. Que le peuple se joue, le temps est aboli, tout est vrai. Chacun se croit celui qu'il est, roi mort, reine d'Espagne. Chacun est autre que celui qu'il est. Chacun est en rêve son propre démon, hagard et triste. Le rêve sort au grand jour. La fête est dans le monde des ténèbres l'envers d'un mystère douloureux. Nous sommes les flancs du monde l'agonie. Voici l'homme, victime et bourreau. Les femmes ont le ministère des larmes. La compassion du peuple a nom Marie. Les hommes, autant que leurs bêtes, la vie est patiente et lente. On se met en chemin bien avant le jour. Le rêve s'écoule au trot des ânes. La pensée au-dedans est vide comme le ciel. Patiente aussi la vie de la terre. De l'un à l'autre bord, le lent effort des hommes arpente le jour. La pensée au-dedans est droite comme le sillon. Elle suit des lignes éternelles.
Soudain, les hommes n'en peuvent plus. Un noir soleil les habite, ils le provoquent. Se livrent à ses cornes, jouissent d'être à la fois cette bête où l'enfer se concentre, cette âme disloquée. Plus profond en soi-même l'intimité du silence, une secrète attention. Tout ce peuple est dans ses peintures, même l'enfance y rit gravement. La nostalgie attise le corps autant que l'âme, ou bien c'est la tristesse immobile, un royal ennui. Intense est l'extase, jamais tendre, souvent cruelle. Extase, la mort donnée ou reçue, un féroce ravissement hors de l'engourdissement mortel de la vie. Des églises bâties comme des prisons. D'énormes villages sans personne. L'ombre et la lumière vis-à-vis, seuls, exactement divisés. La terre confond ses hommes et ses fourmis. L'homme est couleur de terre. La colline est un mur, et la plaine est un mur, et mur le ciel. On peut rester 1000 ans prisonnier d'un dédale de mémoire et de pierre, prisonnier de son âme, de sa mule. Jusqu'à ce qu'un jour, à force de tourner, on trouve, bien malgré soi, une issue à l'immense solitude. Bien malgré soi, on se jette dans un autre labyrinthe, dans la foule déserte et surpeuplée. Et si peu d'air. On crie pour s'en donner, on danse pour se donner de l'espace. En tournant sur place, l'enfant s'invente une terre sans bornes. La terre que sauvagement depuis 10 siècles il rêve adulte de posséder. Tu ne nous fuiras pas toujours.
Nous finirons bien par nous terrer, par t'agripper pour nous accrocher à tes mamelles. Mère aveugle d'avoir tant pleuré, que tes larmes soient la brume de l'aube, Espagne.